وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس عدد ما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس عدد ما وسع الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس عدد ما وسع الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tak payah pakai echo. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين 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 يا رب العالمين. وبعد قال sampai di mana? 61 sampai di mana? Berapa banyak kali kan? Wa ba'du qala, berapa banyakkah kurnia Allah kepada kamu dan kamu masih tidak sedar juga. Betul? Firman Allah ni. Firman Allah. Wa ba'du qala, berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa ataakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Dan dia telah memberikan kepadamu, yakni keperluanmu, dari apa yang kamu menghitung nikmat Allah. Tidaklah dapat kamu menghinggakannya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari, yakni nikmat Allah. Berapa banyakkah kurnia Allah kepada kamu dan kamu masih tidak sedar juga. Janganlah kamu rasa senang dengan makhluk, dan janganlah cinta kepada makhluk, dan janganlah kamu ceritakan kepada siapapun keadaan hal ehwal kamu. Hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata, dan kamu merasa senang dengan Dia, dan kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada Dia juga. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah, kerana yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat, untung dan rugi, kebaikan dan kejahatan, menghina dan memuliakan, meninggi dan merendahkan, mengaya dan memiskinkan, menggerak dan mendiamkan. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah jua, dan di tangan Allah punca pergerakan mereka dengan izin dan kehendaknya jua. Mereka ada selagi Allah hendakkan mereka ada. Sesuatu itu wujud dalam tempoh masa yang telah ditentukan Allah. Apa yang telah didahulukan tidak dikemudiankan, dan apa yang telah dikemudiankan tidak didahulukan. Jika Allah hendak menimpa kamu bahaya, maka tidak ada yang dapat mengelakkan bahaya itu selain Dia juga. Jika Dia hendak memberi kebaikan kepada kamu, maka tidak ada yang dapat mengelakkan kebaikan itu datang kepada kamu selain Dia juga. Okey, kita sambung ya. Dan hari ini kita terus melihat kepada firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita membincangkan panjang lebar berhubung dengan sikap, berhubung dengan perangai, berhubung dengan apa? Tabiat, mungkin begitu kan? Yang tidak bagus, yang tidak baik kepada Allah SWT, yang kita namakan dia dengan sangka buruk atau buruk sangka, kan?
Dana perbincangan kita secara langsung adalah berkaitan dengan bagaimana untuk kita membersihkan diri kita daripada kotoran yang namanya buruk sangka ataupun sangka buruk. Ya. Jadi kesimpulannya, sebelum kita sambung, tidak ada ruang, tidak ada apapun bahagian yang boleh kita buruk sangka kepada Allah SWT. Tidak ada. Kan? Itu maksudnya. Jadi untuk mewujudkan buruk sangka buruk kepada Allah SWT adalah sangat tidak wajar. Kerana tidak ada ruang, tidak ada bahagian, tidak ada keadaan yang patut untuk kita berlaku buruk sangka atau sangka buruk kepada Allah SWT. Tidak ada. Jadi justru itu yang sepatutnya ada pada kita adalah melihat kepada buruk kita, melihat kepada buruk laku kita, melihat kepada buruk diri kita, bukan laku, melihat kepada buruk diri kita. Itu yang sepatutnya. Melihat kepada buruk diri kita, sama saja istilah lain dibilang melihat kepada kotoran diri kita. Jadi kalau melihat kepada buruk diri kita berarti melihat kepada buruknya rohaniah dan jasmaniah kita. Bila melihat kepada kotor diri kita berarti melihat kepada kotornya akal dan hati kita. Itu penjelasan mudah ya untuk kita melihat dua sudut yang berbeza berkaitan dengan diri kita sendiri. Jadi perhatikan saja, kalau Allah Subhanahu wa taala tidak layak, tidak patut padanya untuk kita buruk sangka atau sangka buruk, berarti buruk sangka dan sangka buruk itu sebenarnya ada pada kita, pada diri kita, pada rohaniah kita, pada jasmaniah kita mungkin, atau pada akal dan pada hati kita. Jadi di situ yang kita perlu selesaikan. Jangan sampai hal itu ada di akal dan di hati kita, nanti merusakkan kita terus. Merusakkan kita sampai-sampai menyebabkan kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala secara sedar maupun secara tidak sedar. Hal itu kita sudah faham, syirik ada dua keadaan. Syirik yang kasar yang terang, syirik yang tersembunyi. Syirik yang kasar yang terang bilang syirik jali, syirik yang tersembunyi bilang syirik khafi. Ya kan? Jadi kita perlu bimbang hal-hal sebegitu akan ada kepada kita yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita di dunia dan tidak menerima kita di hari akhirat kelak. Berdasarkan kepada dalil Al-Quran yang kita baca. Okey, berkaitan dengan tidak patut kita buruk sangka kepada Allah atau sangka buruk kepada Allah kerana segala-galanya telah diberikan oleh Allah kepada kita berupa keperluan-keperluan kita. Tidak ada yang tidak sempurna, melainkan semuanya sempurna berlaku. Jadi kita dirujukkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala yang kita bacakan tadi. Yang maksud ayatnya, dan dia telah memberikan kepadamu, yakni keperluan, dan dia ayat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah sudah berikan kepada kita segala-galanya yang berupa keperluan. Jadi sebab itu menurut ulama, kalau hidup mengambil sekadar keperluan, tidak ada yang akan memayahkan kita, tidak ada yang menjadi susah. Tetapi apabila hidup mengambil lebih daripada keperluan, maka di sana yang menyebabkan kita jadi susah. Ya kan? Ada sudah handphone satu, Vivo, keluar yang baru Apple 12, mau pula dia Apple 12. Jadi itu yang menyusahkan. Ya kan? Jadi kalau memadai saja dengan Vivo, cap ayam kah, cap kerang kah, cap gajah kah, tidak masalah, memadai saja kan. Maka tidak ada yang menyusahkan. Itu kan? Faham tak? Kalau hidup kita itu memadai dengan pakaian kita 2 helai, 3 helai sudah.
biarlah 1 tahun kan 2 tahun asal dia tidak rusak, pakai terus saja. Tidak ada yang susah kan? Tapi kalau 1 bulan mau 5 helai pakaian, itu yang menyusahkan. Bilang mau pergi kenduri rumah makcik kala ini, mau jumpa kawan kala ini, jadi 1 bulan 5 helai pada tempat. Faham tak? Letih kan bangkil kan? Kalau nanti kita dapat isteri yang begitu, 1 bulan 5 helai buat dia tempah bangkil. Kainnya 1 pasang 200, tempahnya 1 pasang 100, 300 sudah. Kali dengan 5 helai bangkil, 3 kali 5, 15,500 sudah. Akhirnya dia makan ayam, kau makan kuah saja. Makan ulam saja kita, kan? Jadi itu contoh. Jadi yang memayahkan kita itu, yang menyulitkan kehidupan itu adalah kita mengambil lebih dari keperluan. Itu yang akan menyebabkan kita jadi susah. Siapa-siapa pun. Ada sudah kereta, mau lagi dia. Ketika dia mau kereta lain, dia nampak keretanya bunyi kelepang, bila tutup pintu. Ya kan? Oh, dia dengar kereta lain yang dia mau itu bunyi kedegup, tutup pintu. Mau lagi dia. Begitu. Okey? Jadi sebab itu kita diajar pada syarah-syarah sebelumnya, ambil apa yang kita perlukan saja dalam hidup ini. Nah, ini dalil firman Allah Subhanahu wa taala, dan dia telah memberikan kepadamu, telah memberikan mencukupkan. Itu kalau ikut kaedah balaghah tafsir ya. Dia telah memberikan mencukupkan kepadamu keperluanmu. Jadi sebab itu tidak ada keperluan yang tidak cukup. Selagi mana Allah mau menghidupkan kita, tidak ada keperluan yang tidak cukup. Semuanya cukup. Yang menyebabkan tidak cukup itu bukan keperluan, tetapi berlebih-lebihan. Kecuali orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kepayahan dan kesusahan. Ada 2 pandangan ulama di situ. Satu, Allah uji dengan kepayahan dan kesusahan, dan lagi satu, Allah balakan dengan kepayahan dan kesusahan. Jadi 2 hal yang berbeza. Ada orang yang Allah uji dia dengan kepayahan dan kesusahan, bukan keperluan, tidak ada apa pada dia, dan keperluan pun tidak ada. Di situ ujian kepadanya dan ujian kepada orang yang ada, yang lebihan itu tadi. Paham tak? Yang lain, Allah Subhanahu wa taala balakan mereka. Sifatnya seperti ujian, bezanya adalah bala. Bala ini kerana mereka tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Pernah tidak berzakat kah? Ada kan? Tidak infak, tidak memberi nafkah kepada orang-orang yang memerlukan kah? Bakhil kah? Apakah? Jadi balak daripada situ menyebabkan hidup itu menjadi payah. Nah, sekarang kita faham, kalau untuk hidup keperluannya telah ditentukan, telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pandang pada sisi mana sekalipun. Kan? Mungkin pandangan itu nanti berbeza. Aku walaupun fikir begitu, tapi tidak cukup baik itu, tidak cukup baik ini, tidak. Yang tidak cukup itu bukan keperluanmu. Yang tidak cukup itu adalah lebihan daripada keperluanmu. Pastikan itu. Jelaskah? Okey. Jadi dalil ini menunjukkan Allah mencukupkan keperluan, dan dia telah memberikan mencukupkan kepadamu keperluanmu. Jadi untuk hidup. Ayatnya kalau ikut noktahnya di situ, bah, dia telah memberikan, dan dia telah memberikan kepadamu, yakni keperluanmu. Noktah di situ. Dari segala apa yang kamu menghitung nikmat Allah, dari segala apa, ini terjemahannya. Wa in ta'uddu ni'mat min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallah. Dari segala apa yang kamu menghitung nikmat Allah. Jadi maksud mudahnya ialah bagaimana kamu menghitung nikmat Allah. Itu maksud mudah. Jadi boleh tidak bercanggah dengan terjemahan ini ya, karena dia pakai terjemahan lafzi, bukan terjemahan maudhu'i. Dia ikut lafaz.
dari segala apa yang kamu menghitung nikmat Allah. Jadi maksudnya lah bagaimana kamu menghitung nikmat Allah. Ai bagaimanapun kamu menghitung nikmat Allah. Dalam arti kata yang lain, kalau kau mau ukur nikmat Allah, mau hitung nikmat Allah yang ada padamu, yang diberikan padamu, yang telah kau kecapi, begitu. Tidaklah dapat kamu menghinggakannya. Tidaklah dapat kamu menghinggakannya, ai tidaklah dapat kamu menghitungnya. Menghinggakannya ai menghitungnya. Jadi apa maksud secara maudhu'? Maksud secara maudhu' Allah sudah cukupkan keperluan kita. Lalu kita mau cakap apa? Mau cakap Allah tidak memberikan kita rezeki, mau cakap Allah tidak mencukupkan keperluan kita. Jadi timbul sebuah pertanyaan, bagaimana kau menghitung nikmat Allah SWT? Gitu kan? Jadi kalau kau menghitung nikmat Allah SWT sekalipun, engkau tidak dapat menghitungnya. Jadi di sana menunjukkan bahawa nikmat yang Allah SWT sudah anugerahkan kepada kita berupa keperluan tidak terhitung banyaknya dan tidak terhitung nilainya. Itu maksud. Coba saja Allah putuskan rezeki kita satu hari, apa akan jadi? Jul, kan? 2 hari, 3 hari, 4 hari korek yang lahat sudah. Allah mau hidupkan kita, ada saja rezekinya kan. Itulah, inilah, itulah, mie goreng lah. Pasal malas saja memasak ini hari, tiba-tiba orang hantar, orang kasih apa? Nasi lemak. Bukan nasi lemak bah, chicken chop bah, chicken chop. Kan? Apa chop? Itik chop. Ya bah itik. Kan? Tidak kira. Jadi ada saja rezeki kan. Jadi kalau sudah yang namanya keperluan itu dicukupkan oleh Allah SWT, lalu apa alasan yang menyebabkan kita ini tidak bersyukur kepada Allah? Jauh lebih buruk dari itu, kita bersangka buruk kepada Allah, kan? Bersangka buruk atau buruk sangka kepada Allah SWT. Jadi jelas di sana menunjukkan itu kejahatan kita. Ini sesuatu yang kita perlu akui, ya, kejahatan kita, keburukan kita terhadap Allah SWT. Maka Allah SWT cakap dulu, bah, sesungguhnya manusia itu sangat zalim. Lanjutan ayat, innal insana la zalumun, innal insana la zalumun, kafar la zalumun. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim. Kenapa zalim? Zalim kerana tidak mensyukuri, tidak berterima kasih pada nikmat yang begitu banyak. Hanya kerana keperluanmu yang sedikit, sampai-sampai kau sanggup sangka buruk kepada Allah, sanggup buruk sangka kepada Allah SWT, dan seterusnya mensyirikkan Allah SWT. Maka itu disabitkan dengan zalim. Di mana zalimnya? Zalim terhadap diri sendiri. Zalim itu berada di posisi zalim terhadap diri sendiri. Faham tak? Jadi zalim terhadap diri sendiri itu apa maksudnya? Ingatkah? Walid ajar sudah tentang itu. Apa maksud zalim terhadap diri sendiri? Ingatkah? Zalim maknanya apa? Meletakkan suatu tidak kena pada tempatnya. Ma waqa'a syai' ghaira mahalli, meletakkan sesuatu tidak kena pada tempatnya. Jadi diri kita itu kita letak kena pada tempatnya kah? Kalau kita ini tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang begitu banyak. Itu maksudnya kan? Atau diri kita itu kena pada tempatnya kah kalau kita bersangka buruk atau buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala? Jelas. Maka kita buruk sangka atau sangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala
di situ meletakkan kita ataupun menjadikan kita meletakkan diri tidak kena pada tempat. Betul kan? Boleh fahamkah? Jadi bagaimana diri kita yang sebetulnya mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, itu yang sebetulnya, ya kan? Mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, redha dengan Allah, berbahagia dengan Allah, tawakal dengan Allah, menyerah diri kepada Allah, itu yang sebenarnya. Tapi kita sudah tersalah pada sana, letak diri tidak kena pada tempatnya. Maka berlaku di sana sangka buruk, berlaku di sana buruk sangka, dan selanjutnya yang lebih besar daripada itu bilang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Di situ Allah sebut sesungguhnya manusia itu sangat zalim. Zalim kita kan? Yang Allah bagi keperluan itu pun tidak cukup kita mensyukurinya, tidak sempurna syukurnya. Kemudian kita masukkan dalam diri kita buruk sangka kepada Allah. Okey. Selanjutnya, dan sangat mengingkari, katanya, dan sangat mengingkari kafarun, dalam terjemahan lafziahnya adalah sangat mengingkari. Dalam maudhu'nya berlaku kufur. Manusia selain daripada zalim berlaku sangat zalim, berlaku zalim pada diri, dan sangat mengingkari sangat berlaku kufur. Jadi dalam arti kata yang mudahnya adalah cenderung menjadi kufur bahwa manusia itu, ya kan? Tidak mensyukuri itu satu hal, sangka buruk kepada Allah itu satu hal, lebih buruk daripada itu cenderung menjadi kufur. Nah, cenderung menjadi kufur itu berada di mana? Berada di syirik. Jelas sudah kan? Ini yang kita takuti. So jangan ada pada kita. Macam mana kita mau buat supaya hal ini tidak ada pada kita? Nah itu syarahan yang ke-18 mau belajar tentang itu. Belajar untuk bersangka baik pada Allah Subhanahu wa taala, apapun keadaanmu, apapun situasimu. Belajar untuk menghapuskan, menghilangkan, membuang buruk sangka atau sangka buruk kepada Tuhanmu, apapun situasimu dan apapun keadaanmu. Jelas sudah? Itu. Okey, lanjut. Berapa banyakkah kurnia Allah kepada kamu dan kamu masih tidak sedar juga. Ini kita bilang komentar kepada ayat Al-Quran yang kita bacakan tadi. Berapa banyakkah? Berapa banyak? Kita pun tidak tahu kerana Allah sendiri bilang tidak terhitung banyak. Maka sesungguhnya kita tidak tahu menghitung. Kita boleh andaikan saja, kita tidak dapat jawapan yang tepat dalam perhitungan kita. Faham kan, Jo? Matamu berapa nilai? Berapa nilainya, harganya matamu yang diberikan oleh Allah SWT? 2 biji mata, bukan sebelah. 2 biji. Berapa nilainya? Okay. Faham ke sila? Pendengaranmu, telingamu kiri dan kanan sebagai alatnya, berapa nilainya? Sila. 100,000, 50 ringgit, 2 ringgit setengah, 50 sen. Jadi kau mau bilang apa? Apa? Kau mau bilang apa? Kau sendiri mau cakap apa? Telingamu yang Allah kasih itu, 2 belah itu, kiri kanan itu. Berapa nilainya? Ada nilai kah? Tiada nilai. Tidak ternilai. Kau cakap apa guna syarat-syarat saja, mau tahu. Sekarang sila cakap begini. Bahasa apa itu? Syarat. Kau belajar di mana bahasa isyarat? Minta maaf, boleh belum pandai, nanti boleh belajar bahasa itu.
Okey, jadi kesimpulannya banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhitung, yang kita tidak dapat menghitung, tidak dapat menghitung. Jadi justru itu sesuatu yang patut dengan kita adalah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, itu saja. Okey. Jadi pertanyaan ini perlu ada di dalam fikiran kita setiap masa. Berapa banyakkah kurnia Allah kepadamu dan kamu masih tidak sedar juga? Kenapa kita masih tidak sedar? Jadi pertanyaan ini jangan hilang dari pikiran kita. Sedarlah diri kita bahawa kurnia Allah Subhanahu wa taala itu terlalu banyak. Terlalu banyak. Sehingga engkau syukur dari pagi sampai petang, petang sampai pagi semula, atau dari pagi sampai malam, malam sampai pagi semula. Belum sempurna, belum cukup syukurmu ke atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Itu adalah istilah kebanyakan ulama. Kita merakamkan istilah para ulama kita yang pandangan mereka bersih. Pandangan kita itu nafsu saja, pandangan mereka bersih. Justru mereka menyatakan, kalaupun kita bersyukur dalam bentuk apa? Dalam bentuk sujud, dari pagi sampai malam sampai pagi semula, sujud saja kita, itu pun belum cukup untuk berterima kasih kepada kurnia Allah yang begitu banyak kepada kita. Faham tak? Jadi pada hakikatnya kita bilang dalam ayat Allah SWT bilang tadi kan, tidaklah dapat kamu menghitungnya. Kita tidak dapat menghitung nikmat Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala bukan menyuruh kita menghitung, Allah menyuruh kita bersyukur saja. Kan? Okey. Janganlah kamu rasa senang dengan makhluk. Ini imbal balas daripada ayat tadi. Kamu tidak sedar juga berapa banyak kurnia Allah kepada kamu dan kamu masih tidak sedar juga. Dan tanda kita tidak sedar adalah kamu rasa senang dengan makhluk. Itu tanda. Tanda kita tidak sedar adalah kita senang dengan makhluk. Panadol sangat bagus untuk sakit kepalaku. Kita senang dengan Panadol. Jamal Patongkol bagus bah. Aku susah, dia saja yang nolongku bah. Dia segala-galanya. Segala-galanya Bang Jamal, segala-galanya Bang Jamal. Itu makhluk. Dan kiaskanlah kepada apapun yang lain. Itu bermaksud. Maka oleh itu janganlah kamu rasa senang dengan makhluk. Sebagai lawan kepada senang dengan makhluk, janganlah. Jadi kita diajar supaya jangan merasa senang dengan makhluk. Merasa senang artinya kita merasa berbahagia dengannya. Kita merasa berbahagia dengannya. Kita merasa aman, tenteram dengannya. Walaupun bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Jelaskah? Okey. Jadi katanya janganlah kamu rasa senang dengan makhluk dan janganlah cinta kepada makhluk. Janganlah cinta. Hal ini dibincangkan dalam syarah-syarah yang banyak. Sebab itu Walid mengajar sudah kamu orang, cinta apabila hub bukan cinta ya, hub bila diterjemahkan, perkataan hub bila diterjemahkan kepada bahasa kita mempunyai 4 tahap di situ. Suka, sayang, kasih, cinta. Jelas kan? Jadi bila kita bercakap tentang hal ini, dan janganlah cinta kepada makhluk, mungkin perkataan hakikat yang sebenar adalah cinta yang tahap yang keempat itu. Kan? Kamu tidak salah untuk suka, kamu tidak salah untuk sayang, kamu tidak salah untuk kasih kepada makhluk, tapi yang salah adalah cinta. Jelaskan? Itu. Kenapa? Karena apabila kita cinta kepada makhluk, kita akan meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Itu permasalahan. Jadi kita dibenarkan apa? Dibenarkan setakat kasih.
dibenarkan suka kepada makhluk, dibenarkan sayang kepada makhluk, dibenarkan kasih kepada makhluk, tetapi tidak dibenarkan cinta kepada makhluk. Itu menurut bahasa orang-orang kerohanian. Ya, karena cinta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhirnya kita punya isteri, kan? Jadi kita sayang, kita suka, sayang, kasih saja pada isteri. Faham tak? Cinta tidak boleh. Kerana cinta nanti menyebabkan kau jadi dayus. Faham Bangkil? Dia bilang, duduk kau di situ. Kau pun duduk. Nanti dia ceduk nasi, masuk dalam mangkuk, pinggan. Lepas tu dia letak ikan seekor, dia taruh sayur, dia kasih kau. Nah nasi, kau pergi makan tepi pintu. Kau pun pergi duduk tepi pintu, dia makan. Kau akur saja. Kenapa? Kerana kau cinta. Betul kan? Nah itu kalau kita bincang dalam psikologi manusia lagi dahsyat baik. Makanya jangan kau cintai makhluk. Namanya isteri kah, namanya anak kah, namanya apa sekalipun. Jadi setakat mana yang boleh hanya kau sayang, kau suka, kau kasih. Karena nantinya isterimu boleh menjadi musuh, ya kan? Nantinya perniagaanmu boleh menjadi musuh. Jangan kau cinta dia. Hal itu Allah sebut dalam Quran banyak tempat. Banyak tempat. Wa in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwal iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha ahabba ilaikum minallahi wa rasul. Itu di antara ayat-ayat yang mana Allah menempelak kita lebih cinta kasih, lebih cinta kepada anak, isteri, harta benda begitu begini, dengan meletakkan Allah Subhanahu wa taala itu sebagai sampingan. Maka akhirnya hal itu semua menjadi musuh kepada kita. Faham tak? Ini sedikit maklumat berkaitan dengan pembahagian yang kita sebutkan tadi ya. Cinta hanya kepada Allah. Inilah yang diistilahkan oleh para ahli adab, para ulama kita ahli adab dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pada bahasa cakap kita semuanya bilang cinta saja kan, menyintai anak-anak begitu, menyintai isteri begitu, tetapi pada hakikatnya cinta hanya mutlak bagi Allah. Sama saja Pak, isteri kamu orang nanti pun sama saja. Dia bilang, Bangkil, aku cintakanmu lebih dari Tuhan Pak. Kau perlu kasih betul dia Pak. Jangan sayang. Kau mau betulkan dia, kau panggil sayang. Jangan sayang. Aku ini pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala saja. Jadi kalau kau cinta padaku, kalau aku menanti, aku mati dulu, kau boleh gila, aku bilang dia begitu. Jangan, kau cuma sayang padaku, kasih, cinta apa tadi? Suka padaku, sayang padaku dan kasih padaku saja. Cinta serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan Jul kan? Kau perlu ajar isterimu begitu. Baru kau mati, dia tidak gila. Faham tak? Dan selang habis edah dia menikah lain. Bagus begitu kan? Siapa yang mau jaga anakmu? Enggak mungkin. Melainkan kau tidak suka dia menikah lain. Kau bilang sama dia, siap-siap kau jangan menikah. Nanti ku keluar kubur, ku cekik kau. Okey. Boleh faham tak? Boleh, malam ini ada sedikit rasa letih. Panas teruk hari ini kan. Ada sedikit rasa letih, rasa goyang gitu. Rasa mau minum air manis saja. Minum dulu. Pantangan saja. Aduh ya Allah. Ini hari kita ada makan apa kalau pagi? Ada apa? Pisang. Oh pisang bah, kita makan pisang bah. Pisang Masya Allah, pisang dari surga bah dia. Betul bah. Ada murtabak, Masya Allah. Kita berhenti awal bah. Makan murtabak. Oh ada rasa goyang-goyang sikit. Tak apa, kita teruskan sikit. Okey. Janganlah kamu rasa senang dengan makhluk dan janganlah cinta kepada makhluk. Ya. Jadi Walid harap kamu orang faham perbezaan itu ya. Walid kadang-kadang Walid
Walid kadang-kadang dia apa? Dipengaruhi oleh rasa bimbang, kamu orang tidak paham. Walid pun tidak tahu. Kadang-kadang Walid ingin saja berpegang dengan pandangan, ajar saja. Lepas tu Allah yang kasih dia orang faham, bang. Kadang-kadang Walid teringin juga mau berpegang dengan fahaman begitu. Ada guru-guru yang berfahaman begitu. Walid tidak boleh. Walid rasa rugi masa Walid dengan kamu orang 1 jam ke 2 jam ke. Kamu orang tidak faham, Walid rasa rugi. Baik Walid terpaksa tulis lagi sampai kamu orang ingat. Kan ini kan. Jadi kau tidak kesian kau tulis terus dengan menulis dia betul. Okey, satu istilah Arabnya bilang hub. Ini perkataan Arabnya hubbun. Kalau dia perkataan Arabnya begitu semua. Okey, kemudian dibawa diinterpretasikan dalam pengajian, dalam ilmiah bilang satu suka, 2 sayang, 3 kasih, dan 4 cinta. Tidak banyak nas yang mengungkapkan secara spesifik, sama ada nas itu Al-Quran maupun hadis, mengungkapkan secara spesifik sifat-sifat. Tetapi dalam ilmu kemanusiaan kita dapat gambaran, kita dapat gambaran untuk melihat suka berbeza dengan sayang, sayang berbeza dengan kasih, kasih berbeza dengan cinta. Kan? Sama ada kita sedar maupun kita tidak sedar. Kan? Jadi di sana juga ada ukuran, betulkah kita suka ataupun ini mainan perasaan kita saja. Ada ukuran-ukurannya yang memang wujud di dalam disiplin ilmu. Kalau modern bilang psikologi, kalau klasik kita bilang tasawuf. Memang ada ukuran-ukurannya. Cuma kita tidak ada kesempatan sekarang mau hal-hal yang remeh begitu mau kita bentangkan semua kan. Jadi kita ikuti pengajian perlahan sampai kita jumpa. Tapi suka ada sifatnya, ada kriterianya, ada metodenya. Sayang ada sama juga, kasih pun sama juga, dan cinta sama juga. Ada sifat-sifatnya. Jadi bukan bermaksud hantam sama saja. Okey? Jadi sampai-sampai Jul bilang, kau bilang aku cinta padamu Bang Mia. Kalau Mia faham ilmu yang Walid cerita ni, Bang Jul, kau cuma di sini saja Walid. Belum di hatimu bohong. Di hatimu masih ada Ina, masih ada Leha, masih ada yang kita tahu itu. Kalau dia ada ilmu, kau faham gak Jul? Jadi orang-orang ni semua nanti Walid ajar Bang. Dia orang boleh tahu Bang Jul punya ayat tadi tu inikah. Nanti ku ajar semua. Ya, kamu tanya apa? Bukan kamu mau tanya kan tadi? Okey, jadi setiap satu ini ada. Nah, tadi Walid bercakap tentang pada makhluk Allah mengizinkan pada makhluk tiga-tiga ini, Bang. Allah mengizinkan. Allah mengizinkan. Tiga-tiga ini Allah izinkan kepada makhluk. Berdalilkan dengan Al-Quran. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Itu di antara. Jangan kau cakap kepada ibu bapa. Kau memberontak dia. Kan? Ibu bapakmu, ayah mamamu. Kan? Perlakukanlah mereka dengan baik. Kan? Jadi waqul lahuma, bercakaplah mereka dengan qaulan, perkataan-perkataan karima, yang baik, yang mulia. Nah, itu dikaitkan dengan kau mesti suka, mesti sayang, mesti kasih. Betul kan? Kepada ibu bapakmu. Faham tak? Jadi keterkaitan dia itu dianjurkan oleh Al-Quran. Ini berdasarkan kepada Al-Quran maupun hadis Nabi kita bilang sudah tadi. Suka, sayang, kasih adalah perkara yang Allah izinkan kepada kita terhadap sesama makhluk. Jadi kamu orang jangan tanya kenapa Walid simpan saja anjing dengan anak-anaknya. Kan? Walaupun kita sudah bunuh sikor, bakal yang bunuh anjing sikor itu. Kan salah Walid, dia yang lastik. Iya kah? Kau pun terlibat juga, Pak. Kan? Dia bunuh sikor saudaranya itu.
Kan? Sekarang dia tidak lari, Pak. Dia ada saja tempat kita. Kita lastik dia pun dia datang. Akhirnya Allah mentakdirkan dia beranak di situ, Pak. Masya Allah. Jadi kita perlu menjaga dia kan, karena dia ada anak, kasih dia makan dan sebagainya. Jadi kalau orang bilang, apalah guru kamu itu dia pelihara anjing. Jadi kamu orang mau bilang apa? Bukan walid pelihara anjing, Pak. Tapi Allah yang mengantar anjing itu berada di sini, Pak kan? Nah, tidak salah, Pak, kita suka. Tidak salah apa kita sayang, tidak salah apa kita kasih. Betul kan? Karena anjing itu juga makhluk. Bagaimana dengan babi? Nanti ada pertanyaan. Jadi kalau babi kau saja yang pelihara, Pak. Aku anjing sudah. Itu kan? Paham enggak? Nah, jadi itulah, kiaskanlah kepada hal-hal yang lain. Jadi tidak menjadi kesalahan. Nah, sekarang tinggal satu kalimat saja, yaitu cinta. Hal cinta ini hanya menurut ahli-ahli, kita bilang ahlillah, kita bilang ahli adab, mereka bilang cinta ini hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mutlak. Bilangnya begitu. Kenapa? Dalam ayat di mana? Tidak kami jadikan dalam dada manusia itu dua hati. Macam mana punya ayatnya? Tidak kami jadikan dalam dada manusia itu qalbaina fi jawfi, ayat di ujungnya bunyi. Tidak kami jadikan bagi manusia itu dua hati, ya, gitu. Fi jawfi, dalam dada mereka. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jawfi. Itu pada ayat apa? Surah Al-Ahzab ayat 4, Pak. Surah Al-Ahzab ayat 4. Perhatikan dong orang semua, nanti cari ya. Surah Al-Ahzab ayat 4. Nah, itu dalil yang menunjukkan bahwa cinta itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau selama ini bilang aku cinta padamu, aku cinta padamu, aku cinta padamu, itu semua katun saja, Pak. Tahu tak? Sila, kalau Bang Jamal tu bilang Sila, aku cinta padamu. Kau bilang Bang Jamal, jangan kau katun-katun. Kan? Kenapa Sila? Cinta itu hanya untuk Allah. Kau tidak lebih dari suka padaku, sayang padaku, kasih padaku. Itu maksudnya kan? Faham tak? Jadi kau malam-malam kau berhenti bilang cinta-cinta. Walaupun telinga kau syok dengar kan? Bang Jamal bilang cinta saja. Dari bangun celik-celik mata bilang cinta kau, sampai tidur semula, bangun dalam mimpi pun bilang cinta kau, kau syok saja bacalah kan? Orang perempuan bang, memang dia syok dengan perkataan itu. Sampai-sampai India Hindu bah bilang sama dia cinta, sangkut saja dia. Mau jadi Hindu. Pakistan itu Islam juga, Pak. Yang kita bilang sekarang Hindu, tahu kah Hindu? Hindu Tamil itu baru bilang cinta, syok sudah orang perempuan. Ikut saja. Kan, murtad pun tidak apa. Jadi jelaskah? Jaga. Dia terminologi bahasa Inggris saya tak tahu, dia punya epistemologi dengan dia punya etimologi dia. Tapi kalau kita memang ini dalam kamus. Memang ada dalam kamus. Cuma dalam kamus dia tak bincang tahapan. Jadi suka apa tahapnya. Tahapan tu dibincang dalam psikologi. Dari segi istilah, etimologi dia, epistemologi dia, memang hub itu ataupun cinta itu adalah sesuatu yang memang dia mempunyai dia punya apa kita panggil masdar dia tersendiri, kata terbitan dia tersendiri. Itu. Ada seseorang bertanya. Okey. Dia kata rindu tu duduk di bahagian mana Wali? Rindu. Rindu. Disebabkan kadang-kadang kita suka, contoh kita crush kan, contoh kita kadang-kadang Hana Delisha. Faham balik faham. Han nak bertanya okey. Rindu ini muncul di bahagian mana? Itu maksudnya kan?
Jadi dia ada tahap ini. Rindu muncul di bahagian mana? Itu pertanyaannya kan? Weh, kita susah nak berenologi rindu, melainkan kita tengok step-step satu-satu. Suka. Antara sifat suka ni dia nak beritahu di mana, buat apa. Itu di antara. Pakai apa? Dia mula tu kan. Warna apa? Benar macam tu pun nak beritahu pun Tanjung. Ya, kau yang cakap tadi kan? Nanti tak kata apa. Tuan-tuan silakan. Siapa di antara kamu orang yang pernah bercinta-cinta gitu? Majoriti semua. Yang monyet-monyet gitu. Semua kan? Mesti seorang yang bilang dia tidak apa. Tapi boleh tahu dia hero bunga. Dalam rekodnya tu dia ada saja. Selamat dia. Betul Pak. Ini analogi ringkas ya. Sebelum sampai kepada bahagian kita membicarakan dia. Suka, dia tidak ada cemburu Pak. Dia belum ada cemburu di sini. Itu di antara. Paham tak? Cemburu akan ada di sini. Antara sayang dengan kasih, antara sini dengan sini dia akan ada cemburu. Maka demikian juga rindu, dia bermunculan di antara sayang dengan kasih. Antara ini, antara dua ini. Paham tak? Dalam dia cuba-cuba mau menyayangi, tiba-tiba yang namanya zati itu berpaling dari dia. Dia boleh tukar kepada benci dengan segera, betul kan? Betul kan? Faham tak? Jadi soalan kau terjawab sudah secara ringkas ya. Rindu berada di mana? Rindu berada di antara sayang dengan kasih. Cemburu berada di mana? Cemburu berada di antara sayang dengan kasih. Gitu kan? Dan bila kau sudah sampai di posisi cinta, hilang semua cemburu itu, semua hilang. Yang ada hanyalah protection, penjagaan. Faham tak? Faham Jom? Anjung paling faham. Paling yakin di antara kita yang paling faham adalah Anjung. Jangan marah kau Anjung. Itu alim, kealimanmu bah. Allah terlebih dahulu memberikan kau ilmu. Ya, silakan. Perasaan terhadap apa? Rasulullah. Okey. Jadi kita tetap tak lari daripada konsep yang telah kita ajarkan ya. Perhatikan di sini ya, perhatikan di sini. Ini asas yang paling penting. Allah, agama, diri. Ini asas yang paling penting. Soalan mamamu adalah berkaitan bagaimana pula perasaan kita terhadap Rasulullah. Kan? Jadi sifat perasaan itu sama saja. Tahap perasaan itu sama saja. Faham tak? Kan? Cuma Rasulullah dia berada di posisi ini. Rasulullah berada di posisi ini kan, posisi agama. Jadi kalau ditanya bagaimana sikap kita, perasaan kita, istilahnya hub terhadap Allah, terhadap Rasulullah, sama saja. Suka, sayang, kasih, cinta. Sebab cinta kepada Rasulullah adalah perkara yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Cari dalil. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Itu dalilnya. Ingat ayat Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Sampai habis ayat. Dia merupakan perintah Allah, gitu kan? Jadi kalau ikut secara umum, perintah Allah itu berlaku, pertama mencintai dia, kedua mencintai Nabi, ketiga mencintai diri. Dan yang lain itu sabitan. Di sini ada ibu, ayah, kan? Itu sabitan. Ada ibu ayah, di bawah ibu ayah itu ada kereta. Ini nak cerita sabitan. Ada kereta. Ada suami isteri, ada anak-anak, bla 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 macam-macam. Ini semua merupakan sabitan. Boleh faham? Kan? Sabitan. Sabit dengan apa? Sabit dengan diri. Sabit dengan diri kita. Itu sabitan dengan diri kita. Nah, faham gitu? Jelas. Jadi hak sabitan dengan diri kita itu tak lebih pada suka, sayang, kasih, tak lebih. Hak sabit dengan Allah dan agama, yang tu dia
step dia bermula dengan suka, sayang, kasih, cinta. Berarti 4 perkara ini. Jadi pertanyaan, bagaimana perasaan kita terhadap Rasulullah? Perasaan kita terhadap Rasulullah terkait cinta. Kenapa? Karena dia merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Okey, next, ada soalan tak? Walid pun tidak mau duduk, duduk rasa mau ulai saja. Boleh ada seseorang bertanya lagi. Jika Seseorang bertanya lagi. Bagi jelas Laman. Kalau nak bagus, orang ni bertanya. Okey. Mesti bertanya. Jikalau kalau kata balik kata di dekat suka tu macam kita eager nak tahu dia dah makan ke belum, dia tu buat apa sekarang ni, semua tu suka. Tapi kalau kata kasih dan sayang tu macam mana balik? Okey. Pertanyaan tu nampak lanjut sikit. Mula-mula sifat kita berada di posisi suka. Suka ni kita bersifat nak tahu dia buat apa, pakai apa. Tahu tak pasal apa? Tahu tak pasal apa? Kamu orang tahu tak kenapa bila seorang lelaki dia suka kau, Lina, kau pakai baju kala apa, dia akan bercakap begitu pas siapapun. Faham tak? Sedang buat apa? Kamu tahu tak kenapa lelaki bertanya begitu? Dan peringkat itu adalah peringkat dia suka. Ini secara tidak langsung kita belajar psikologi ya. Perbandingan. Okey. Tahu tak? Kerana sewaktu dia suka, dia sedang menilai kamu. Faham tak? Orang lelaki boleh cakap sama saja perempuan. Tapi lebih kepada lelaki, bila dia suka seorang perempuan, ketika itu dia menilai seorang perempuan. Kalau kau bilang, tengah buat apa sekarang? Kau bilang tidur bah, dari pagi tadi sampai sekarang tidur saja. Maka dia menilai kau tidak ada kerja lain, kerja tidur saja. 3 bulan kemudian, dia benci kau bah. Dia tidak mau kau bah. Faham tak? Sama saja orang perempuan, apabila dia suka, dia juga akan memberi satu nilai. Faham tak? Abang sudah makan. Sudah makan apa bang? Maggi saja bang. Jadi kau pun nilaikan, kalau macam ini aku nanti pun dengan dia makan Maggi saja. Faham tak? Jadi kau pun tidak mau sudah. Ketika itu datang pula, tadi Anjung namanya. Datang pula seorang lagi, namanya Syahrukhan. Kejap. Tiba-tiba Syahrukhan bilang, sedang buat apa? Aku sedang makan bang. Makan apa? Aku makan nasi tom yum bakar. Apa dia bilang kan? Kijang lambung. Jadi kau dengar begitu 4-5 kali kau dengar, ini baru suami bagus buat suami. Faham tak? Maka baru kau akan ikat rasa suka itu. Tambat rasa suka itu. Faham tak? Ini contoh mudah. Nah, balik kepada soalan tadi. Apa situasi, apa keadaan pula yang berlaku sayang? Lebih sikitlah. Kalau di sini dia tak cemburu, di sini dia mula-mula nak keluar dengan siapa tu? Tidak, dia tak tanya pun. Nak keluar mana? Nak pergi bukan? Nak jumpa siapa tu? Dia pandai-pandai lah tu. Kan? Betul kan? Gitu kan? Kalau ditanya balik, kenapa lelaki bertanya begitu? Kerana dia cuba menyimpulkan. Bahasa itu tidak sastra. Kalau sastranya ialah dia cuba menganyam permaidani sayang terhadap. Wah, itu ayat sastra bah. Kan? Menganyam permaidani sayang. Mengayam permaidani. Ayat itu kalau guna Arif apa? Tapi semua ini ada apa ya? Ada tafsirannya tersendiri dan ada maknanya tersendiri. Sama saja bila sampai di posisi kasih. Ketika itu kadang-kadang cemburunya sedikit buta. Yang perempuan baik, yang lelaki baik. Bunyi saja telefon kau dia tengok saja. Lepas tu kau pun cakap, dia pasang telinga bah, walaupun dia pura-pura tidak dengar kan, tapi dia pasang telinga. Dia perkataan yang paling sensitif bagi seorang perempuan. Kau tahu apa? Ada yang lain kau panggil sayang. Betul kah? Betul kah? Dia mau dengar itu. Kau sembang bah, wah lori itu 3 juta, 10 juta, 10 bilion, dia tidak heran bah, kecuali dia mata duitan saja.
Tapi kalau aku pun sayang kau juga, Pak. Siapa tu? Siapa? Ada orang lain selain aku kan? Bilang. Bukan, Mbak. Adikku saja. Biar aku tengok, Mbak, betul ke adikmu? Jadi bila dia lihat, oh betul. Adik iparnya saja. Baru dia lepas. Adik iparnya kan? Kau boleh cakap dengan adikmu, bangkit. Kan kita cakap dengan adik kita, jangan macam itu sayang. Dia terkejut sudah, mau pengsan sudah dia. Mamamu begitu, Pak. Tanya saja sama dia. Mau pengsan sudah dia. Mengaji, belajar, nampak tak? Tapi itulah contoh kurang lebih. Nanti kamu akan belajar bagus-bagus, Pak. Sebab dia ada ilmu yang dibilang gesture, posture. Itu pun sebahagian daripada ilmu. Kan? Apa orang sebut apa? Sekarang orang sebut apa? Body language. Okay? Ini semua ada pengaruhnya di sini. Faham tak? Walid, kalau kau datang sekarang pun kau bilang Nora, kau bilang Siti Nurhaliza, Walid tidak heran, Mbak. Sikit pun Walid tidak heran. Tapi kalau kau sebut Ainul Mardiya, itu juga boleh. Tidak dari suka, Pak. Itu, Pak. Okey. Jangan biar Walid cerita banyak-banyak, Pak. Jadi ada pertanyaan juga? Ada pertanyaan, okey, terus. Obses ini kadang-kadang cerdik, kadang-kadang bodoh, Pak. Karena konsep obsession dia datang daripada akal yang betul dan akal yang tidak betul. Itu kamu orang belajar nantinya, mind conscious, mind unconscious. Itu perlu belajar nanti baru tahu. Obses ini kadang-kadang ialah orang perempuan suka dipuji, betul kah? Kalau ada seorang lelaki, kau cantik, Pak. Kau macam bidadari di dalam syurga, Pak. Aku lihat kau tai lalit, kau itu macam tidak dapat tidur, Pak. Ketika itu kau tidak terarah, tidak tentu arah lagi, Pak. Wah. Itu orang perempuan, Pak. Itu obses. Itu keadaan-keadaan yang akan terjadi, kau paham, Pak? Nanti kau belajar. Supaya kita tidak ditipu oleh dunia. Ya kan? Karena ini adalah hakikatnya. Yang lain daripada itu adalah dunia. Manusia yang mentranslitkan hubungan ini namanya cinta, padahal bukan cinta, itu nafsu, Pak. Hubungan ini namanya kasih sayang, padahal itu bukan kasih sayang, itu nafsu saja namanya. Bila sebut nafsu, orang itu ada perempuan mau ambil kesempatan dari lelaki, lelaki mau ambil kesempatan dari perempuan, betul kan? Betul. Tahu bahwa itu semua. Yang tidak ada sifat mengambil kesempatan, aku bersamamu karena taat kepada Allah. Gitu kan? Karena aku takut kepada Allah, karena aku mau keridhaan Allah, karena aku mau keampunan Allah. Jadi soal ini tidak timbul lagi, Pak. Soal kesempatan tidak timbul lagi. Paham? Gitu. Agama mengatur itu cantik sudah. Tapi manusia sudah hanyut dengan tafsiran masing-masing, begitu, begini. Akhirnya hakikat ini sudah tenggelam. Semuanya bilang cinta. 2 hari saja kenal bilang cinta sudah. Akhirnya Bangladesh bawa lari, Pak. Tidak, Bangladesh bawa lari, Pak. Kau tahukah? 2 hari kenal dalam WhatsApp saja, Pak. Dalam apakah? Media sosial saja. Sudah jatuh cinta, Pak. Bangladesh pun cinta, dia pun cinta. Hilang, Pak, dengan Bangladesh. Berapa ramai isteri orang yang lari, tinggal anak, tinggal suami, terpengaruh dengan cinta lelaki Bangladesh. Akhirnya sampai ke mana? Rusak di tengah jalan saja. Kan? Ada satu kes. Ini siapa yang cerita dengan Walid? Polis yang cerita dengan Walid. Yang tangkap lelaki Bangladesh, bawa lari isteri orang. Isteri orang mau mengikutnya, Pak. Kan? Akhirnya duduk di rumah kongsi Bangladesh. Semua Bangladesh pakai saja dia. Akhirnya mau lari tidak boleh, itu tidak boleh. Sampai last kali polis tangkap baru tahu bahwa dia sudah berada di dalam kongsi Bangladesh itu sudah 4 tahun. Awalnya kenapa? Karena jatuh cinta dengan Bangladesh. Bangla, tahukah? Kamu orang Ardi manis.
Adik manis. Adik manis mana cantik. Sambut sudah. Jadi jangan, Pak. Jadi ada soalan, kau faham kan tadi? Nanti kita belajar, Pak. Kalimat kau itu terlalu terlalu akademik untuk kita bincangkan begini. Sehingga kita sampai kepada perbincangan ini baru boleh kita bincang. Faham tak? Tapi obses adalah salah satu sifat yang dari situ kita terfitnah. Daripada situ kita lupa daratan. Itu punca. Macam-macam. Obses dengan telefon, akhirnya kita lupa yang kita sebenarnya tidak mampu. Obses dengan kereta, akhirnya kita terlupa yang sebenarnya kita tidak mampu bayar bulan pun. Bulan pertama kau boleh bayar sebab kau memang simpan duit untuk bayar, Pak. Bulan kedua kau rasa sedikit teruk, Pak. Bulan ketiga kau mula kencing keluar darah. Bulan keempat kau berak pun keluar darah, Pak, sudah. Bulan kelima kereta tak kena tarik balik. Faham tak? Berpunca dari obses. Okay? Okey, harap sedikit sebanyak membantu ya maklumat yang penting. Surah Ahzab mengajar kita tentang cinta kepada Allah. Dari pertanyaan mamamu terjawab bagaimana pula cinta dengan Rasul. Rasul diarahkan, diperintahkan oleh Allah SWT untuk dicintai. Jadi itu adalah wajar. Rasionalnya kau menyintai telefon kau. Maka dengan telefon itu kau boleh berhubungan dengan orang yang kau cintai. Begitu istilahnya kan? Jadi kau mau berhubung dengan orang yang kau cintai, orang yang kau sayang, kasih, suka dan sebagainya, maka alatnya adalah telefon. Berarti kau perlu sayang telefon itu juga. Kau perlu kasih telefon itu juga kan? Kau perlu cinta telefon itu juga. Baru dia akan menghubungkan kau dengan orang yang kau kasih, sayang, cinta. Betul? Nah, itu adalah kaedah. Okey, ada pertanyaan lain? Dia dekat posisi mana yang sesuai? Kuat sikit, Rin. Dia dekat posisi mana yang sesuai untuk kita Nikah. jadilah kita nak mengajar, kita nak tarbiyah orang daripada besar dia free hand kepada dia posisi mana suka, sayang, kasih. Okey, Bang Arif tanya posisi mana kalau kita nak harga satu orang supaya daripada dia tak ikut syariat Allah kepada dia ikut syariat Allah SWT, posisi mana? Pertama kita kena tanya dia, kita dengan dia itu di posisi mana? Faham tak? Kita dengan dia di posisi mana? Ini kita bercakap dari konteks psikologi. Well, konteks syariat, konteks psikologi dulu. Even psikologi itu adalah syariat. Okey. Kalau kita berada di posisi suka, dia mungkin kita hang siapa, melainkan dia pun suka ke kita juga. Kan? Itu termasuk dalam hal yang tadi. Katalah Bang Arif suka kepada seorang gadis. Gadis ini tidak menutup aurat. Jadi Bang Arif kata, cuba-cubalah tutup aurat bagi elok-elok sikit. Kalau dia suka, dia pun ada suka kat Bang Arif, confirm dia akan dengar cakap Bang Arif. Faham tak? Itu keadaan dia. Kan? Kalau dia tak ada hati, dia tak ada apa dengan Bang Arif, it's nothing. We just friend, tak ada apa, kawan biasa-biasa. Dia kata, hang siapa anda suruh-suruh aku, pak aku pun tak suruh. Boleh tak? Itu contohnya. Jadi keadaan itu berbeza. Sebab itu dalam hal ini dia panggil hikmah. Dalam hal dakwah, dalam hal mengajak manusia kepada baik, dia panggil hikmah. Hikmah ni maknanya bijaksana. Salah satu sifat bijaksana adalah melihat kepada situasi dan keadaan. Nah, sekarang Farid tanya keadaan mana yang sesuai. Keadaan dia hang nak memperisterikan dia. Tu aja. Kalau hang nak jadi isteri aku, kan aku pun sanggup sedia memperisterikan hang. Maka hang kena dengar cakap aku. Begitu kan? Dengar cakap ini dia boleh ada di sini, boleh ada di sini, boleh ada di sini, apa lagi. Cuma kita tak guna lagi istilah ni, kita cakap beza ni. Faham tak tu? Jelas? Boleh faham? Kalau dia berada di posisi kasih, dia kasih kat kita, kita kasih kat dia. Kita kata apa pun dia dengar. Selama mana kita tak mengajak dia kepada keburukan dia. Itu je manusia. Manusia ni mudah. Manusia bukan kebau pun mudah. Apa lagi manusia dia kan? Kebau sekandang pun boleh pula. Mek. Arwah ayah wali dia panggil mek kebau dia. Mek akan balik kepala. Kepala geruk tu dia akan balik yang lain pun. Mana kebau pun boleh dengar cakap, apa lagi manusia. Yang jadi tak mau dengar cakap itu adalah ada pro dan kontra. Itu punca. Kan? Ada pro dan kontra di sini. Sampai hari ini
Dia kata aku menikah bukan kerana aku suka kat dia, dia dah mak bapak aku. Itu antara pro kontra yang berlaku. Faham tak? Kan? Sebab suka menyebabkan manusia mengikut. Sayang menyebabkan manusia mau rasa nak bersama. Kan? Kasih menyebabkan manusia rasa nak memiliki. Jelas kan? Jangan mari tak kira ni pandai payah ni. Ni bukan boleh pandai lagi semua ni. Suka tu yang dia bilang. Yang suka tu yang kasih. Kasih memiliki tu sayang. Jadi tak ada ulang banyak kali. Tak ni ayat tu pergi buat psycho pula. Okey. Dia kadang-kadang jampi tak perlu. Tu ya jampi dia. Okey, jelas Perlahan-lahan belajar bang. Karena ini adalah berkaitan dengan diri kita dan ia termasuk dalam ilmu tentang diri. Okey, baca habiskan yang ini sikit. Dan janganlah cinta kepada makhluk. Walid sepakatlah dengan istilah yang Walid bilang tadi ya. Cinta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kepada makhluk itu walaupun seperti cinta, pada hakikatnya bukan cinta, kau kasih saja. Sebab itu kita berjanji ketika hidup, ketika sihat, kita berjanji sehidup semati, betulkah? Mira, aku ingin mati bersamamu. Mira pun bilang, bang, aku pun ingin mati dan hidup bersamamu. Tetapi ketika mau mati, kau dulu yang mati, bang. Dia tidak mau mati lagi, bang. Kan? Kan? Begitu juga dia, bang. Kalau dia pun mau mati, bangkit, marilah kita mati bersama. Kau maukah? Kau pun tidak mau, kan? Jadi nampak. Walaupun pada hakikatnya sembang kita sehidup semati seperti cinta, hakikatnya bila berlaku dia cuma berada di posisi kasih sahaja. Jadi di situ penjelasan yang menunjukkan kepada kita betapa berbezanya setiap satu sifat yang kita sebutkan ini. Berbeza. Cinta berbeza dengan kasih berbeza dengan yang lain. Begitu. Kan? Maka kita disuruh supaya menyintai Allah. Kenapa? Kerana kau tidak akan terpisah selamanya dengan Allah yang kau cinta. Demikian juga kita disuruh cinta kepada Rasulullah. Kau tidak akan terpisah selamanya dengan Rasulullah yang kau dianjurkan, diperintahkan supaya cintai. Tidak akan terpisah. Kau akan terpisah dengan ibu ayahmu. Ketika Allah bilang di hari akhirat nantinya, hari nafsi-nafsi. Ya kan? Hari akhirat itu adalah hari nafsi-nafsi masing-masing diri. Tidak peduli pada siapapun, anak, isteri, tidak siapa yang mempeduli. Tetapi ketika itu yang mempedulikanmu adalah Rasulullah. Dan memohon kepada Allah yang memiliki segala-galanya. Faham? Jadi di situ kenapa dan mengapa cinta itu hanya untuk Allah dan untuk Rasulullah. Dan lain-lain maka dianugerahkan, diizinkan kepada kita untuk makhluk. Jadi kita perlu sayang kereta kita, kan? Kita perlu suka kereta kita, kan? Kerana suka kita beli kereta, betul kan? Kemudian kita perlu sayang kereta kita, bang. Kerana sayang kita basuh dia hari-hari. Betul kan? Kita misalkan begitu, kan? Dan kita kasih pada kereta kita, bas. Bunyi sikit saja, saja kita tukar sudah. Cek, apa masalah ini? Apa masalah itu? Apa? Kan? Semuanya adalah perkara yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Itu tidak menjadi masalah. Jangan sampai yang sepatutnya kau sayang, suka, kasih, kau jadikan dia seperti cinta. Maka itu yang dimaksudkan. Janganlah cinta kepada makhluk. Kalau kau mau kasih, kau mau suka, silakan. Kau mau sayang, silakan. Kau mau kasih, silakan. Tapi kau jangan cinta. Jadi sebab itu Walid ibaratkan tadi, kalau kau memberi cinta, contoh Makin memberi cintanya kepada Mira Idora dengan maksud cinta yang sebenar, maka nanti Mira Idora bilang, Makin, diam kau di situ. Gitu kan? Itu sifat cinta yang sebenar. Kalau Mira pun dia cinta pada Makin bilang, Mira, kau diam di situ. Dia diam. Betul kan? Faham tak? Jadi kau begitu kan? Kau Bang Jamal tu marah kau marah dia balik, bang. Dia cakap sepatah, kau cakap 10 patah. Dia bilang, Cira, kau diam. Kau perlu diam ketika itu. Betul kan?
Itulah hukum syariatnya. Bila suamimu bilang kau diam, kau perlu diam. Baru ketika itu dia akan membetulkan akal dan hatinya, yang marah dia kepadamu dia akan betulkan dalam ketenangan-ketenangan yang dia perolehi. Faham tak? Orang perlu belajar bahasa psikologi. Jangan sampai suamimu nanti cakap sepatah kau 10 patah. Lina, suami kau sepatah kau 15 bah. Macam mana tu? Jadi bila dia bilang diam, kau diam Lina, diam saja. Supaya dia tenang bah. Apabila dia tenang, dia tahu bah mau membezakan mana yang betul, mana yang salah. Faham tak? Kalau kau terus saja, dia tidak nampak yang betul. Dia nampak yang salah saja. Faham tak? Jadi jangan, kalaupun benda yang kau mau cakap itu betul, kau tunggu ketika dia sudah tenang. Jadi kau cakap saja. Faham? Yang sebenarnya kesalahan itu di sini, bukan hal ini. Jadi yang ku cakapkan begitu tadi adalah untuk menjagamu, karena aku sayang kepadamu lebih daripada diriku sendiri. Kau bilang dia. Baru ketika itu dia berdegum macam jatuh gunung saja dia. Ini kau memberontak dalam masa yang sama. Kau mau mengamuk dalam masa yang sama. Di situ kesalahan orang perempuan selalu kan. Maka datang mahkamah, saya diceraikan. Macam mana kau diceraikan? Kami bertengkar begitu-begini, pertengkaran. Jadi kenapa sampai dia menceraikan kamu? Saya membantah dia begini. Itu apa punjanya? Kebanyakan kes perceraian kalau sabit dengan pertengkaran adalah kerana perempuan tidak mengalah. Faham tak? Jadi kembali bah, tengok bah sifat suka sayang kasih itu bah. Mengalah dulu mana-mana keadaan yang boleh mengalah. Kan? Ada sebabnya, ada kaedahnya, ada strukturnya di dalam Islam yang akan menyelamatkan keadaan. Faham tak? Faham tak, Fahad? Jadi makanya kau kalau suami kau marah sepatah, kau jangan 15 patah, kau lawan dia. Nah, yang terbaik adalah, bang, kalau aku salah, kau tunjukkan di mana salah. Itu yang terbaik, bang. Itu kan, Fahad? Supaya aku dapat perbetulkan dirimu, bang. Aku sayangmu, bang. Antar rumah mak aku. Mak aku pun tidak pernah kasih aku begini. Mama kan ikan masin saja, Pak. Ya, rumah. Mana boleh begitu, Pak. Sama itu banyak Filipina yang cantik-cantik, Pak. Dia tinggal kau, dia pergi cari Filipina itu. Siapa yang rugi? Anjung yang rugi. Mana mungkin Anjung rugi, Pak. Okey. Nah, dan katanya, ambil ayat ini. Dan janganlah kamu ceritakan kepada siapapun keadaan hal ehwal kamu. Ulang lagi ayat ini. Maksudnya di sini jangan kau suka menceritakan kan kepada siapapun keadaan hal ehwal kamu. Susah kamu, miskin kamu, payah kamu, suka kau ceritakan kepada orang. Jangan. Itu apa maksudnya? Kalaupun kau mau cerita, bukan tidak dibenarkan, Pak. Boleh. Tapi pastikan kau cerita dulu dengan Allah. Kau mengadu dulu dengan Allah. Kan? Itu apa maksudnya. Jelaskah? Ini kadang-kadang kita tidak pernah mengadu dengan Allah. Tidak pernah bercerita dengan Allah. Dengan tabiat kita sebagai manusia. Bahkan kita senang saja cerita dengan orang yang boleh bantu kita. Kan? Paling tidak kita cerita dengan Panadol, Pak. Lebih baik kau ada Panadol. Kalau tidak ada kau, tidak tahu aku macam mana. Jadi kita bercerita dengan Panadol. Dengan Allah kita tidak bercerita, kan? Itu semua situasi-situasi yang menggambarkan keadaan kita. Kalau betul kita suka Allah, maka Allah lah yang kita cari. Gitu kan? Kalau betul kita sayang Allah, maka Allah lah yang kita cari. Kalau betul kita kasih kepada Allah, maka Allah lah yang kita cari. Apalagi kalau betul kita cinta kepada Allah, maka Allah lah yang kita cari pada situasi dan keadaan apapun. Faham tak? Jadi oleh kerana kita tidak suka, tidak sayang, tidak kasih, maka kita tidak nampak Allah SWT, nampak Panadol saja. Dari kepala nampak Panadol. Okay? Itu yang terjadi pada kita. Itulah hal-hal yang lain. Itu boleh faham tak? Okey, kita berhenti pada situ. Wallahu a'lamu bissawab atau kama. Nah. Satu kitab saja. Ada soalan. Yang balik rumah boleh baca kopi siap-siap. Sekali kita makan murtabak. Pak Haji bawa murtabak. Pak Haji bawa murtabak.
Okey, ada soalan kah? Tiada.